noMthandazo Gatsha sokhulumisana naye esikhathini esingaphelisi maseko ekuwona umsakazo weTUT FM 96.2. Imzuzu njengamanje iqopha lapha ukuthi 8:30 ngaphambi ukuthi libumbane ihora lesithathu, 8 minutes to 3, njengoba besikuthembisile ke wena mthando we-TUT FM usekhona ke sinaye emoyeni. Mthandazo. Bhuti omkhulu. Oh, la khamba kanjani bhuti? Hayi, akufani nezolo, uyaphileka? Hayi, kuyancengeka mfowethu, siyakwamukela i-TUT FM 96.2. Ngiyabonga ukuba nami e-TUT, brother. Salusa utshela abalaleli-ke ngenxa yokuthi bixixi abasikholwa thina, bacabanga ukuthi mhlawumbe sinamanga. Salusa ubatshela-ke abalali mhlawumbe bazokholwa uma sebeyizwela kubo. Yo, what up, it's your boy Mthandazo Gatsha, the Sultan Hit Maker. Yeah, let's have a good time. Alright, asikhulume ngawe mfowethu. Masithi sikhuluma ngoMthandazo Gatsha kumuntu ke obengakazi background eningi yakhe ukuthi sikhuluma ngobani. Umthandazo is a singer, songwriter, and a performing artist. He was born and raised in a small township out in the Vaal called Majazana, but it's formerly known as E. Whalers Farm. Yeah, he started everything there, from being part of the school choir to being on Gen Early. And then after Gen Early, that's when Mthandazo realized ukuthi he has so much potential in this music thing. And then he started pushing even harder. Manje ma ungakutshela abalaleli lapha ekhaya ukuthi wena nje njengomuntu ubani kakhulu oyi-discovery yakho, umuntu mhlambe owakuthola, njengoba siyathi mawusaphusha mhlambe ungakabi nayo kahle imali, ubani umuntu wakuthola ukuze ube namhlanje lento yiyona? There's a guy called Ulebu. He runs Josie Entertainment, Lebu Mlangeni. That's the guy that actually plugged me. He signed me to his label, and our first release, after signing to the label, became a big song in the country. So yeah, that's Lebu, bro. Alright, ngoba ngiyabona la ukuthi kukhona enye ezinye zengoma esike sayidlala zakho la, mangithi ngiyabheka ukuthi manje isikhathi esiningi u-based kuma piano. Umuntu angathi kahle kahle wena ngokwakho umculo oculayo uyini? U-Afro pop noma amapiano noma ucula umculo? Mthandazo. Hello. Oh. Wanyamalala lo futhi. Wanyamalala. Wanyamalala. Wanyamala, wanyamalala umthandazo zono zethu. Asibheke ukuthi siyabuthola before Sunday.